Buat apa? Kamu udah yang sip paika. Apa itu buat tangai? Các quần mắt không có. Có mà đâu sao rồi phơi cho đừng hay sao rồi thì chứ bố kalau dulu aja kalau ibu kalau makan lepur kalau selia Tahu ya kan? Oh, nggak sholat kenapa? kalau so di mana ya pak Jono orang ya tadi nok ini no porti ada Ini jorok kan marok datang bagi orang sopan. belakang hambai cung tini cini sabisa salmari bidan soban bising klaijak cini sumonto bisi oda khapta teaching ram bisi sumonto para engkai oda khapta cini buku kokra cini sunana burma bini nogo cung kisisa haino bini bising ti cung khlaiman ka cini bini sajok khapta khub kaham talent intelligent cini dopani kaisa sengkrak in future bono chung balaikai khanawai balaikai khatungka aboni bisingti chung tini bong nokongo phaika bini sajok kaisa engineering course khai tongo engai balai go talented gaba hai borok no cini dopani cini thinangni future ni borok cini kaisa imang borok hai borok no mai nangman jora wakano chung kisita joto pal baksa ke jora phai chobana bangi pheleika chung mai maja pheka cini tako kokra cini wam tenino te cini district ni working president tako kokra dati chung mai tongo block ni vice president cini tako kokra dasubol ching cini joto bisini dan elsong TSF ni te mai kai cini deputies abai kai chung palkhe pheleika cini sapung yang rasogo ramche yeno chung kaise school ni campus balai bolong tongona bo hokmani yagulo chung khnai manka ga hor harpano cini khorcha bukhumno cini hanok no kaisa chobai thalai ni nei chung joto no bisita cini chukmani borno dikya piaba cini rangpisa kotor ko gya bini lekhapora khaitani chung buskani salo ba cini hamari cini palni kaisa hamari bini bangai tongnai te thinango chini dopani bangai samung khainani ba chini doparano bangai kaisa bobo ojamangai phaitun buskani salo ani bangai chungtini binne khongo just kaisa visit khaiti bonar kisita chini hamjangmung yaphanain phelika ambai